Ishyirahamwe ry'umukino wa basket cyangwa se Ferwaba ryatangaje ko amakipe azaturuka muri Tanzania ndetse na Kenya tutibagiwe na Uganda ko ariyo azifatanya n'amakipe aturuka hano mu gihugu mu gukina irushanwa ryo kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi. Irushanwa rigamije kwibuka abari abakinnyi ndetse bakaba n'abatoza n'abasportifu muri rusange, by'umwihariko abari bafite aho bahuriye n'umukino wa basket. Riteganyijwe ko rizatangira ku itariki 23 rikarangira kuri 27 mu Mata muri uyu mwaka kabisa, birumvikana. Ishyirahamwe rya basketball mu Rwanda cyangwa se Ferwaba ryabitangaje nyuma y'uko Uganda na Tanzania na Kenya gusa ntabwo bigeze batangaza amakipe azaturuka muri ibi bihugu. Gusa mu Rwanda bwo batangaje uko amakipe azakina iri rushanwa ari amakipe ya mbere haba mu mukino w'abagore ndetse no mu bagabo. Ayo ni APR mu bagabo ndetse Reg Patriot ndetse na Tiger aho ni mu bagabo. Mu gihe mu bagore rizitabirwa na Kepra, APR ndetse na Reg tutibagiwe IPRC Huye. Iyi ngiri rero ryateganyijwe kugira ngo hakomeze kuzirikanwa abatutsi biswe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Dukomeze kwibuka twiyubaka.